Omokonyi bw'omorai omonene bw'ekiama gia Jubilee, Omosike Doctor Fred Okengo Matiang'i, nigo amochirie esiasa chiria chigendererete ime y'ense ya Kenya na mono chiokoruterana amang'ana. Na Omosike Matiang'i nigo aboririe abanasiasa gokora siasa chindonge chitari chiokoramana chingaki bagendererete na siasa na mono igoro y'obochori obonene bw'omwaka bwe chilifu bibere na emerongo ebere na etano na ebere. Omosike Matiang'i nigo are gokwana iga chinsemo chia Murang'a ase emisa y'ekanisa eyemo ase chinsemo echio. Kabisa tumeyafanya kule mbeleni, tunaweza kurekebisha hiyo within a very short time, na hata utashangaa it will just work properly. Hii confusion hii mnaona hapa hii, kila mtu ni story anasema, badala ya kupanga kazi unashindwa kwa nini tunawalipa mshahara na confusion huko kwingine ni story, ni matusi, ni nini. Ndio sisi tunakubaliana na tunamfuata kiongozi wetu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Chama chetu cha Jubilee, vile katibu mkuu amesema, sisi hatuna shida na mtu yeyote. Ile shida tuko nayo ni uongozi duni na uongozi mbaya wa hawa ndugu zetu ambao katika uongozi. Ni viongozi wetu, they are our fellow citizens, hatuwezi kuwatuzi, lakini unajua hata ndugu yako unaweza kumpea kazi imshinde. Mwambie kwa sababu wewe ni ndugu yangu, kazi imekushinda, wewe tukutane kwa mama nyumbani, nitakuletea ugali huko, wewe kaa nyumbani, mimi nifanye kazi. Na hawa ndio tunawaambia namna hiyo, kazi imewashinda, kuna haja ya kubishana na nyinyi, kuna haja ya kuwatusi, kwa sababu hiyo sio solution. Sasa nyinyi asanteni sana, pangeni vitu yenu mzuri sana na amani, bila shida. Sisi tutafanya, tuko tayari kabisa kuifanya, na wananchi wenyewe watajionea vile tutaifanya wazi kabisa, tafanyika na mtaona. Tarudi mtindo ule mimi nilikuwa naamkia mashule asubuhi kuangalia wazazi wasumbuliwe, eti tunalipa extra fees na mambo kama haya. Ningependekeza